Bonjour les loulous, j'espère que vous allez bien. Moi ça va bien, j'ai repris la crèche, je vous ai retrouvé, enfin une bonne partie de vous. Tout se passe très bien, on est content. Voilà Toby, Abou qui sont restés avec moi à la maison. Oui, toujours pour continuer de vous raconter des histoires, hein, n'est-ce pas Abou? Toby? Voilà, ils sont devenus les meilleurs amis du monde, vous voyez? Hop! Et voilà, donc je vais vous raconter une petite histoire que vous connaissez certainement, que vous avez déjà vue à la crèche, que je vous ai raconté à plusieurs reprises. Donc voilà, alors ce sont les histoires de Martine. Alors. Est-ce que vous voyez bien? Alors c'est l'histoire d'un crocodile sans dents. Alors, sur les berges de la rivière Wapiti vivait un crocodile très fin, pas plus gros qu'un fil de fer. Mais aussi, c'était le plus triste. Il avait toujours faim. Il rêvait de croquer un gros éléphant, une girafe, un singe, une gazelle, un lion. Mais ce n'était plus qu'un rêve depuis longtemps. Il mangeait des purées au petit déjeuner, des purées au déjeuner et toujours des purées au dîner. Donc, il ne grossissait pas. Et ça ne le rendait pas très heureux, hein, car notre crocodile n'avait plus de dents. Il avait toujours faim. Une solution pour grossir et devenir heureux. Alors un jour, il traversa la savane, quand soudain, il rencontra un éléphant. Tu sais que tu as l'air d'être très appétissant, mais je ne te mangerai pas, ni tes amis. Les autres éléphants, si seulement tu pouvais me donner une de tes dents. Alors l'éléphant, un peu tremblant, devant le crocodile, réfléchit. En le voyant un peu maigrichon, il lui dit « Bon, si tu me promets de ne jamais manger d'éléphant, eh bien, je ferai mieux. Je te donnerai un morceau de mes défenses, toute blanche et très solide. Ce sera parfait pour les dents de crocodile. » Waouh! Le crocodile, heureux, accepta et repartit pour trouver d'autres dents. Il continua son chemin à travers la savane quand notre crocodile vit un lion qui faisait sa toilette. « Hé, lion! Lion! Cher lion, me donnerais-tu une de tes dents si je te promets de ne pas te manger, ainsi que toute ta famille? »« Mais pourquoi veux-tu une de mes dents ?»« Eh bien, tu sais, j'avais le nez toujours dans la poussière et je ne regardais jamais devant moi. Lorsque je chassais près de la rivière où le sol est tout cabossé et mes dents se sont toutes cassées. De ce fait, je me suis retrouvée seule et triste et j'ai maigri car je ne mange que des purées. Bon, puisque tu m'as raconté ton histoire et que tu me promets de ne jamais manger de lion, je vais te donner la plus grosse de mes griffes pour que tu te fabriques de jolies dents coupantes et pointues, parfaites pour les dents de crocodile. Waouh! Le crocodile, encore plus heureux, accepta, puis repartit. En se promenant, il vit des pattes jaunes avec des taches marron,
Alors il leva les yeux et vit une girafe au grand cou qui mangeait les feuilles des arbres. « Hé, girafe! Hé, chère girafe, me donnerais-tu une de tes dents si je te promets de ne pas te manger, toi et tes amis les girafes ?» Celle-ci avait bien entendu l'histoire triste de ce pauvre crocodile. Alors elle décida d'accepter. « Bon, puisque tu ne me mangeras pas, je te donne un morceau de mes sabots pour que tu fabriques de jolies dents. Dures et tranchantes et parfaites pour les dents de crocodile. Hein. » Le crocodile, ravi, repartit toujours plus heureux. Notre crocodile avait déjà de nombreuses dents, solides, coupantes, pointues et tranchantes. Il continua son chemin pour devenir le plus méchant des crocodiles, avec sa mâchoire qui ferait trembler de peur tous les animaux qui se promèneraient près de la rivière Wapiti. Dans la savane, il rencontra gazelle, rhinocéros, un poisson-tigre, une panthère, un singe et plein d'autres animaux qui lui donnèrent griffes, cornes et même nageoires. En échange, il leur promit de ne jamais les manger. Et voilà, notre crocodile avait la mâchoire la plus grande, la plus surprenante, et surtout celle qui faisait la plus peur de toute la savane. Même les autres crocodiles avaient peur de lui. Alors les crocodiles sur le bord de la rivière, ils sont partis. Bon, on n'en parle plus. Il faisait peur enfin, mais lui, il était prêt pour aller chasser. Près de la rivière, il vit un éléphant à pas de velours. Il arriva pour le croquer. Il ouvrit sa grande bouche, pleine de dents. L'éléphant le vit et l'arrêta. « Hé, dis donc toi, cher crocodile, te souviens-tu de ta promesse ?» Alors il partit plus loin, dans la savane, où il rencontra des lions, des girafes, des gazelles, les rhinocéros, les poissons-tigres, les panthères, les singes et plein d'autres animaux qui lui rappelèrent toute sa promesse. Alors le crocodile réfléchit et accepta sa promesse. Ce soir, le crocodile mangea avec tous ses amis de la purée. Eh oui, de la purée. Mais ses amis lui promirent de lui apporter quelques morceaux de viande lorsqu'ils iraient à la chasse, puisqu'ils ne pourraient plus jamais chasser. Mais le crocodile, lui, maintenant, il n'était plus seul, ni plus malheureux des crocodiles de la rivière Wapiti, car il avait le plus joli sourire, avec ses dents de toutes les couleurs. Grâce à cela, il devient le plus beau et le plus gros des crocodiles également. Alors, c'était l'histoire d'un crocodile sans dents. Alors voilà, j'ai raconté une petite histoire. J'ai une petite fille qui veut dire bonjour. Tu peux dire bonjour à ton copain Théo. Bonjour. Dis bonjour Théo. Bonjour les copains, bonjour Samy. Voilà ma petite fille qui est arrivée, qui m'a fait des petits dessins. Ils sont contents, ils ont retrouvé leur nanny.
C'était pour mon histoire, d'accord, on les mettra après. Donc voilà, donc je vous ai raconté une petite histoire qui a duré 10 minutes. Et c'est pas moi qui va chanter une petite chanson cette fois-ci, c'est mon autre petite fille qui est là, Mathilde et Charlotte. Vas-y Mathilde. Alors Mathilde, elle va chanter. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais vous chanter une petite chanson. Ah oui, Titi, tout petit, tout petit, tout petit. Se balancer de ci, de là. Un gros serpent vient en rampant. Le Ouistiti, il est parti. Tant pis. Tant pis. Merci à vous, à bientôt. On était contents de vous avoir. Tu dis à bientôt Charlotte. Dis à bientôt. À bientôt.